Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas Pekan Penatalayanen berngi si perpudi ntah pe berngi pepituken, 23 Januari 2021. Bagi biasa, ope denga kita ngaloken kebenaren Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Reh kami guna ngataken bujur, nandangi keleng atendu man kami, o Dibata si melias dingen perkuah. Tuhu-tuhu kal Kam tetap nehken si mehuli i bas kerina dampar kegeluhen kami. O Tuhan, i bas kesempaten enda kami kerina anak-anakNdu, alu media teknologi informasi si lit i bas kerina dampar kegeluhen kami guna ipakeken kami menopang pelayanan kami, banci kami megiken Kata Dibata i bas berngi si sendah. E maka, o Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken KataNdu, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu, kuasailah kami. Enda me toto dingen pengarapen kami. I bas Tuhan kami Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Pekan Penatalayanen berngi pepituken enda ibuat i bas Jeremia 29 ayat 11 seh ayat 14. Jeremia 29 ayat 11 seh ayat 14, bagenda nina Kata Dibata. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku janah jumpaindu Aku, erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu i jenari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Salom, juah-juah, perpulungen Tuhan, warga GBKP, japa pe kam kerina ringan. Tuhan masu-masu kita kerina, Tuhan si ngaturken kerina perdalanen kegeluhenta perpulungen Tuhan, bage pe kam kerina si naksiken channel YouTube enda. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, temanta i bas berngi pepituken Pekan Penatalayanen enda, berngi si perpudi enda mekap rencana Dibata mehuli, rencana Dibata mehuli. Ya. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, adi sinen ka, adi i bas bimbingenta, mungkin kam si lit bimbingen i rumah, ya, secara keseluruhan da kam bagi biasa tentu lit invokasi, ogen, bage pe khotbah, ya. Saja erkiteken enda bas channel YouTube tentu bahan khotbahna ngenca iogeken kami man bandu, tapi perlu ijelasken kami alu manjar-anjar man bandu kerina perpulungen Tuhan, kawitenna tah pe benang merahna enda kerina mulai invokasi, ogen ras bahan khotbahta. Kekelengen ni Tuhan, bahan invokasionta, Kuan-kuanen 16 ayat 1, banci kari ogendu. Kuan-kuanen 16 ayat 1, enda isina pengajaren kerna kontrol Dibata, kuasa Dibata nandangi kegeluhen manusia. Allah yang mengatur semua kehidupan manusia, si mengontrol kerina perdalanen kegeluhen i bas kerina dampar kegeluhen manusia. Jadi kepeken perpulungen Tuhan adi sinehen si perdiateken invokasio enda si ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 16 ayat 1 enda, secara tafsir si iupayaken kami, si pala-palai kami nafsirkenca, kepeken menurut pemahaman kalak Jahudi, hati ataupun pusuh, ntah pe pusuh e, e me pusat perukuren intelektual ras emosional manusia, e menurut sudut pandang kalak Jahudi. E maka itulisken, isuratken me enda. Jadi bas ayat enda ertina pemikiran intelektual. Hati, dari dalam hati, bas pusuh nari. Erkiteken si pusuh mempunyai kekuatan, hati mempunyai kekuatan lit gegehna, erbahan pertimbangan, erbahan rencana, bage pe erbahan kesimpulan, tapi mengambil sebuah kesimpulan, kerna kai si bakal ntah pe kai si atena ilakokenna, kai si bakal ilakokenna. E maka bas kalak Jahudi, bas kalak Israel, ntah pe pada umumna i bas sudut pandang ntah pe cara berpikir kalak i bas Timur Tengah kuno, ntah pe i bas istilah teologi arus kataken kami Timur Dekat kuno itu, hati itu adalah pusat kehidupan manusia, pusat pemikiran. Pusat pemikiran. Jadi hati-hatinya. Dari hatinya maka keluar, dari hatinya diolah, maka keluar, diolah lagi di pikirannya, maka keluarlah dari mulutnya. Maka dia mengatakan seperti ini, seperti ini, bagenda me rencanaku, bagenda ateku kuban, bagenda ateku kukonsep, bagenda ateku kudalanken. Enda rencana sue ras temanta ndai, menurut pemikiran manusia. Kuan-kuanen 16 ayat 1a enda ndai, bagin A, bagin ayat 1a enda ndai. Tapi perpulungen Tuhan, ya. Tapi kepeken adi sinehen ayat 1b, Kuan-kuanen 16 ayat 1b, ayat selanjutna i bas bahan invokasionta enda, Dibata kap si erbahan keputusen. Mau bagaimanapun jagonya manusia membuat konsepnya, uga kin pe hebatna manusia erbahan pertimbangan, erbahan strategi, ngaturkenca kerinana menurut pemahamenna, menurut intelektualitas manusia enda ndai, menurut pusuhna si erbahan pertimbangan enda ndai, Dibata si nentukenca keputusen e. Kai maksudna? I bas pusuh me lit aktivitas terbuni i bas diri sekalak jelma. Terbuni, siapa yang tahu? Dalamnya laut bisa kita ukur, dalamnya hati tidak ada yang tahu, apa ge? Ya, rusur si begi, kuan-kuan si begi bas lagu si rusur ndeken, lagu Indonesia. Nah, janah si terbuni enda jadi teridah arah keputusen Dibata. Lit sada hal menarik, jumpa kami ras kalak pertuanta. Tentu kin pendeta, 2019 kita lit semacam program igalakken i Eropa, nina bahwa nanti kita akan berwisata ke planet Mars, kita akan pergi ke bulan, kai segala macam. Kepeken tentu kin pendeta, bulan telu kita kena Covid, suruh Dibata kita kembali lagi dari nol, menjaga jarak, cuci tangan, pakai masker. Dagam geri, luar biasa kal nge situhuna cara Dibata mengembalikan kita. Kita ndai enggo berencana ku planet Mars, pandita nina, ku bulan, wisata gawah-gawah ku bulan, nina. Menurut kai si ituriken Elon Musk, pemilik perusahaan Tesla, Tesla mobil lah ndai, mobil listrik. Kita bisa ke bulan, bisa ke planet Mars, nina. Kepeken Covid enda mengembalikan kita, esensi manusia, bahwa manusia, sekalipun rencananya ataupun ketika dia bisa mengeksekusi rencana itu dan membuat kagum manusia lainnya, tapi kepeken Dibata si erbahan keputusan mengembalikan kita. Menempatkan kita ke asal kita kembali, bahwa kita ini tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Labo maksud kami maka kita la ateta, la banci kita erbahan rencana si mbelin, ya, tapi kepeken ngatakenca i bas renungenta sekali enda perpulungen Tuhan bahwa kita ini fana, kita ini tidak kekal, kita ini punya keterbatasan, punya kelemahan. Ketidakberdayaan itu melekat dalam kehidupan manusia. Siapa yang tahu akan ada Covid? Kita disuruh kembali melakukan hal yang sederhana, dan hal yang sederhana itu sulit kita lakukan. Cuci tangan, jaga jarak, pakai masker. Adi dung kenca kam darat rumah, dung kenca kam reh darat nari ku rumah, harus kam ridi nina. E pe sulit, mesera kal. Allah mengembalikan kita. Si terbuni e bas pusuh, Dibata mbukakenca arah rencana Dibata si ituduhkenna man manusia, man isi doni enda, keputusen Dibata e merealisasi arah kai si irencanaken. Kenyataan arah si niarapken asalna i bas Tuhan nari, kegeluhen manusia pelin-pelin tergantung kepada Tuhan. Pelin-pelin tergantung kempak Tuhan Dibata kegeluhen manusia. Kepeken perpulungen Tuhan secara teologis kenca iukal kami, bahan renungenta tah pe bahan khotbahta sekali enda, si jadi telu bagin pokok, e mekap invokasionta ndai bage pe ogenta sekali enda Roma 8 ayat 28 seh 30 bage pe bahan khotbahta si ogeken kami ndai bas Jeremia, ngatakenca man banta secara teologis, menurut pemahaman teologi, ya, rencana itu, rencana Allah itu, Allah merencanakan, tapi adi kita, sudut pandangta rencana da kam si rencanaken denga. Tah banci la terjadi, tapi adi menurut sudut pandang pemahaman kata Dibata ntah pe kai si tafsirken kami kerna kata rencana i bas bahan khotbahta enda, adi enggo Dibata merencana itu pasti terjadi. Nggak mungkin itu tidak. Bage nina. i bas bahan khotbah enda. Jadi manusia tidak boleh mengatakan adi sinen bas bahan ogenta Roma 8 enda ndai, la banci kataken, "Enggo bage nasibku." Tidak, Allah tidak pernah merencanakan nasib manusia tidak baik. Kecuali memang manusia itu tidak mengenal Tuhan. Kecuali memang manusia e la rembak ras Dibata, la ndeher ras Dibata. Hanya orang yang kenal Tuhan dengan baik, hanya orang yang dekat dengan Tuhan, hanya kalak si rembak ras Tuhanlah si meteh maka si la mehuli e pe mperehken kiniulin man bana. Tapi adi kalak si jahat perukurenna, kalak si mecekurak perukurenna, kalak si la bujur perkadena pe i bas tengah-tengah kegeluhen enda, la pedah lebe kalak si deban, Dibata pe sumpahina. Berarti dia tidak percaya akan apa yang mau dikerjakan Tuhan dalam hidupnya. Semaka nina Paulus ngatakenca, nina Paulus ngatakenca ayat 28 bahan ogen enda, ibenai alu kata sieteh maka Dibata mperehken kiniulin. Kita tahu, sieteh. E lit kata sieteh i je. Ya. Paulus ngataken maka isi kalimat i bas ayat 28 enda, e merupaken keyakinan manusia pada umumna paksa si. Orang Yunani meyakini itu. Maka Paulus gubah sedikit, mengubah sedikit, memberikan pemahaman keyakinan itu semata-mata kepada Kristus. Pelin-pelin kempak Kristus keyakinan e, kiniteken e, kepercayaan e. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, i bas tafsiren ayat 28 bahan ogen enda lit kata kiniulin. Enda pe perlu lit perhatian khusus. Engkai maka bage? Sebab mungkin kalak cenderung ngertiken kiniulin secara umum, bukan secara khusus. Kai bedana? Tempa-tempa kalak Kristen la perlu khawatir kerna pinakit ras bencana. Memang kita, artina kebiaren e perlu lit bas tengah-tengah kegeluhenta, supaya kita tidak mati konyol. Sieteh bahwa Dibata mehuli, rencana Dibata pasti mehuli, maksud Dibata pasti terbaik man banta. Tapi bicara enggo pe sieteh e terbaik perpulungen Tuhan, kita gundari nandangi vaksin. Megati ka gundari i bas Facebook, Facebook ah. Adi enggo tah vaksin, kai maka kita la banci bas keterman-keterman, ilustrasina bagena perpulungen Tuhan, kai kin maka la, kai kin maka perusahaan-perusahaan mobil ah, ukur-ukurindu min kai maka perusahaan mobil tamana seat belt, sabuk pengaman. Artina guna menjaga diri. La ngantokken min banta kerinana sanga mobil enda kam keri, mis pecah takal te, sentabi kal. E penegasen man banta, Allah baik. Tapi bukan berarti kebaikan itu diselewengkan. Kita tahu Allah bekerja merancangkan kebaikan, nina Paulus bas surat Roma enda. Tapi ngatakenca kiniulin e baik, kiniulin e memang lit bas Dibata. Tapi harus juga kita gentar, harus ka nge kita dem kehormaten natap kiniulin Dibata e. Jadi, si maksudken mehuli bas kai pe ertina perbeben kegeluhenta nehken keselamaten man banta. Seja kin pe mesangatna perbebenta, uga kin pe beratna persolanta. Adi kita kalak si erkiniteken menurut surat Paulus enda, menurut bahan ogenta enda, surat Paulus man perpulungen Roma enda ngatakenca, tidak ada yang rugi bagi orang yang mencintai Tuhan. Bukan sebuah kerugian bagi orang yang menyayangi Tuhan. Bukan sebuah kerugian bagi orang yang mencintai firman Tuhan. Lang. La semacam kinirugin kal e. Semacam keuntungan rohani. Semacam dampak positif i bas tengah-tengah kegeluhenna. Semaka tek ia bahwa apa yang dikerjakan Tuhan tidak pernah tidak baik bagiku. Jadi perpulungen kekelengen ni Tuhan, ya. E maka Tuhan me si erbanca kerina mperehken kiniulin sebab Ia erkuasa nandangi kerinana. Kalak Kristen tek man Dibata, labo nandangi nasibna. Lang. Kalak Kristen e tek nandangi kuasa Dibata, labo kuasa nasib. Lang. Labo kuasa ramalan. Lang. Labo kuasa kai pe, tapi kuasa Tuhan Dibata si erkuasa i babo kerinana i tengah-tengah doni enda. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, ipertegas ka i bas ayat 29 maka Allah memilih kita untuk membuktikan rencananya itu tepat adanya dengan memberikan keselamatan, lalu mereken jaminan keselamatan man banta. Maka tuhu rancangen Dibata e, rencana Dibata e labo kebetulan. Ula sikataken pandemi enda kebetulan. Black Death, sekitar tahun 1300-an pernah melanda Eropa, 50 juta orang mati. Tapi orang bisa melewatinya karena dia tahu bahwa Allah turut bekerja mendatangkan kebaikan bagi dia. Labo kita ngenca, bagi kata kami, rusur labo kita ngenca ngenanami perbeben, ndatken pandemi enda, labo kita ngenca. Tapi perpulungen Tuhan. Perbedanna, uga kita sesamanta memang, radu-radu kena pandemi kita, tapi perbedaan uga kita ngidah maka luar biasa kal nge pasu-pasu Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi bukan sebuah kebetulan. Labo jadi, labo enda kebetulan kita ndatken persoalan bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka nina perpulungen Tuhan i bas bahan khotbahta, Jeremia 29 ayat 11 ras 14 nina, ba enda e me bagin persinget Jeremia man bangsa Israel si tading i pembuangen nina gelah mereken ketenengen man bangsa e. Sebab lit pengaruh-pengaruh nabi palsu, lanai bo kam dekah kari i pembuangen ena, mulih nge kam kari nina. Tapi kepeken nina Nabi Jeremia, ya, nina Nabi Jeremia, "Yakin saja," kan nina Tuhan. Yakin saja. Allah merencanakan menurut waktunya. Dibata ngerancangken si mehuli menurut waktu ras ketetapen Dibata si terbaik man anak-anakna. E maka teruslah darami Tuhan. E maka teruslah jumpai Tuhan bas pertoton, i bas peribadahen, i bas kegiatan sehari-hari. Nina, i bas kegiatanndu uga kam ngelakuken si mehuli si kam ringan i taneh pembuangen, i Babel, nina Jeremia man bangsa Israel. Jangan melandaskan pengharapan kepada berita-berita palsu yang hanya sedap untuk didengar. Tapi walaupun berita yang ipeseh enda, aminna pe berita si ipeseh enda la sedap man baginken, tapi enda berita i bas Dibata nari. Jadi perpulungen kekelengen ni Tuhan, nina, pembebasen e, berita pembebasen si ipeseh Nabi Jeremia e ngatakenca bahwa berita e bas Tuhan nari si ngatakenca, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam." Allah yang tahu apa yang terbaik bagi kita. Maka adi sikataken rencana e pasti ilakuken Dibata, pasti kai si ilakuken Dibata la pernah la mehuli. Ketika Allah berencana, Dia pasti menepati rencananya itu. Nggenepi padanna e, nggenepi janjina e, man kerina manusia, man kerina isi doni enda. Jadi perpulungen Tuhan, ya, perpulungen Tuhan. Melala hal si enggo irancangken kita. Tapi teklah kita i babo si e, mari kita erpengarapen, erpenalem nandangi gegeh Tuhan. Gelah alu bage sieteh bahwa Dibata e konsisten. Manusia bisa tidak konsisten. Manusia dengan keterbatasannya melakukan strategi, ternyata dia tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Mungkin gerejanta enggo erban program ras si debanna. Tapi pandemi enda langa ngadi. Tapi uga kita terus menjaga pengharapenta man Tuhan. Gelah alu bage banci kita ngejapken bahwa rancangen Dibata e luar biasa kal berpengaruh i bas kerina dampar kegeluhenta. Mari terus sabar. Sitimai buah kinitekenta e, tasak ia bas waktuna. E maka adi enggo tasak, iputikken me alu sikap, semaka kalak pe banci ngenanami buah kita erkiniteken. Alu kita ngejapken bahwa Dibata selalu, Dibata lalap mereken si terbaik i bas kerina dampar kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Mindo kal kami, gelah Kam nampati kami kerinana guna ndalanken kataNdu, guna ngejapken maka Kam tetap nehken kiniulin man kami. Bujur Bapa, enda me toto dingen pengarapen kami. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen ngataken bujur man baNdu. Amin.